Sok lah, biar sehat lah. Bener ya. Biar fresh. Jam. Few moments later. Lot of boring math later. I don't give a Ayo terapi dulu yuk. Let's do this. Pakai mas. Kurang iya. Banget yang bener. Alergi kena apa nih? Alergi. Perpakai. Mana sih Nafi? Masih ada? Jadi terapi teh di sini lah. Ayo, di situ aja. Di sini atau di situ? Di sini lah. Bebas sih. Di sini weh. Ada Arkau? Ada baru datang. Di mana? Awas itu makau baru gue, jangan sampai disorot kamera ya. Ini pada tahu kalau gue punya burung makau baru. Nanti bahaya ya. Pada sirik dong. Cocok. Yuk sini weh. Ayo Arkau nih. Kita tembak di kamar samping. Yuk. Kita gerebek. Sok berantakan gimana? Ketapa soalnya. Si belum sehat teman-teman Nafi. Aduh. Udah Nafi mau nyiksa saya ini guys. Tadi dia duduk tadi ini ada mau di naon kan. Tas si teteh ada tidur di kamar samping. Kamar tidur. Soalnya itu kamar tuh connecting door gitu teman-teman ke kamar samping. Jadi dia manjang gitu ke situ. Jadi saya punya 2 rumah di dalam rumah. Yuk. Kumaha ya teh terapinya teh Nafi. Sini kau. Kita liatin, ini terapi Thailand. Tutupnya banyak nyamuk cuy. Aduh anjir. Ini dulu berarti tuh. Di mana? Ngebalik dulu badannya tah. Nih, balik ini dulu. Oh, iya. Nah, ya, ya. Balik nah gitu. Iya, Reis ya. Orang disiksa HP-nya masih pegang dulu. Hah? HP-nya taruh dulu biar enak posisinya. Aduh. Kita siksa demi kesehatan. Si Reis kepet. Kita ngedenger kemarin katanya lagi gak enak badan apa anjinya ya. Lagi enak badan gue seminggu ini tepar. Kemarin di Om Heru lagi enak-enaknya badan mulai enak. Diajakin mutan. Gua kerubrag anjir. Udah gitu sarang setan di hutan teh. Wah. Banyak sih jalan-jalan. Iya. Beberapa waktu ini kesehatan Panji memang kurang baik teman-teman. Ditambah lagi kemarin sempat pulih, cuma Panji paksain buat ya herping sama Om Heru di satu hutan yang ada di Jawa Barat teman-teman. Cuma ya gitu, ternyata setelah Panji lihat dari beberapa komentar video, katanya ada suara-suara yang ya agak unik dan aneh. Om, aku dapat gede. Nah, kumpulin dulu. Nah, ini juga depan nih.
Sebenarnya suara itu udah Panji, Ijal, dan Om Heru dengar kala di hutan tempo hari. Cuma ya kita ngilangin takut dengan cara membiarkan aja teman-teman. Lagi pula ya memang hutan ya sumber suara akan banyak, mulai dari suara-suara gesekan kayu, suara angin, atau mungkin suara hewan malam yang saat itu aktif. Apalagi pas mungut kayunya juga harus hati-hati juga. Oh itu kan. Ada lagi? Oh kalong Om. Oh iya. Nah teman-teman, Tak lama suara geraman itu muncul, ya terdengar suara cicitan dari kalong yang berkelahi di atas pohon. Namun, apakah ini suara kalong, teman-teman? Om Heru, kenapa ya? Kapas. Aing caca. Aduh, bener badannya enteng loh. Mama disiksa. Dak. Aduh. Lanjutkan. Udah tidur pisah ranjang. Aduh. Tapi kamu pernah ke Thailand kan? Ada begini nggak? Belum kan? Belum lihat pijat Thailand gimana? Mesin. Lagi. Iya, gerbek cina bisa dah sih ya. Mama, sayang, ada kasur lantai nggak mah gelarin di ruang depan di balkon? Itu harus ngembal katanya di sini mah. Kata Napi. Iya, batin. Papa mau dibakar cina mah biarin. Bisi kena teluh, kan teluh kan api tah jahat. Urang bakar mah, ya, bener tuh, urang bakar ya. Oh, kita bakar ya teman-teman, bakar badan habis ini mau debus. Lihat, penasaran, tunggu habis ini. Mau ke dapur. Ambil pising. Ini bukan pising, mangkok kecil. Kok kecil? Ya. Buat apa? Oh. Kaget gue. Kayak Ghost Rider anjir. Jadi lu mah kan panjangnya ke kaki, Rey, masih proporsional. Kalau si Alfri ke leher. Aduh. Iya. Nanas. Apakah aku di neraka, guys? Aduh. Latihan. Anjir, yuk. Bener itu ini kayak ini ya. Kayak apa namanya teh? Kayak lu lagi simulasi masuk neraka ini. Cuma ini kan dipijit, besok dicincang lu. Gitu. Harusnya Panji udah sembuh teman-teman. Cuma kemarin tuh sempet nekat gitu ke hutan untuk herping sama Om Heru. Niatnya cari angin sama cari keringat. Malah ketemu kuntilanak. Auto kesambet dibakar gini jadinya teman-teman. Aduh. I get dressed in the same clothes as yesterday, and I'm upset 'cause every day's the same. When you try so hard to stay up
above the surface, and all the cracks can recognize yourself. And you fight so hard to stay above the surface, and all the cracks can even find